Pangaásim kita amok no kasano ti awan matarayan na uray no kasano matirigat ko inawat kalata uray nagang kuleng tinay panagan igyay utang ta tanatulungan naken natulungan ka Nagmati ko mamatan ang asyak tinagbaybayadan igyay utang mo nga manon atawan Siyak lang kinagbaybayat iti interes na nga binulan Imbagang nga agurayat taat tapay sa baling nga baybayadam Pangaásim tabayadam aten Iyay utang mo nga manon natawen Kasya nakakaspan ng gasikan ka Pangaásim katinta at bayad ka Apay ngay tamano nga Tawen mo dita abroad Uray may nga bulan nga interes Iintag mo awa na pulos Among at no kasano kabibyak ko Awan man lang Pangaásim Block na payday messenger Tapno mati ka na masinggir Tatain bagam ka no Nga urayay ka makaabot Kamanan sa tiapaklay Idyay pinulot mo Manopay ngay atawan Mo ka makadanon Kanyanday toya kanta Urayawan no gana amota Ken amom no asino ka Pangaásim tabayadam aten Jayu tumong nga manon natawen Kaasya nakakaspan ng gasikan ka Pangaásim kabinta at bayad ka Kaasya nakakaspan ng gasikan ka Pangaásim katinta at bayad ka Pangaásim Pangaásim